Мидхъуыддӕгты министрады иууыл хӕстхъомдӕр дӕлхӕйттӕй сӕ иу, милицийы сӕрмагонд нысаниуӕджы къорды сырӕзтыл сыххӕст 20 азы. 2003 азы Хуссар Ирыстоны мидхъуыддӕгты министрады криминалон милицийы цур арӕзт ӕрцыд фердӕхтдзинады сӕрмагонд къорд. Йӕ архайды нысан у фыдракӕндты ныхмӕ тох кӕнын ӕмӕ цӕрджыты алыхуызон криминалон цаутӕй хъахъхъӕнын. 20 азы дӕргъы цӕсгомджынӕй ӕххӕст кӕнынц сӕ куыст ӕмӕ сӕ разылӕууӕг хӕстӕ. Кӕд къорд зын рӕстӕджы арӕзт ӕрцыд, бирӕ зындзинӕдты сӕрты рахызт, уӕддӕр бахъахъхъӕдта йӕ цӕсгом ӕмӕ абон у мидхъуыддӕгты министрады дӕлхӕйтты тыхджындӕртӕй сӕ иу. Фыццаг отряд нӕ уыди, фӕлӕ фӕлӕ уыди отдел. Мясты отрядмӕ ракуыдтой мӕ, значит, официально приказ сарӕзтой 2003 годы 3 марта. Я фыццаг приказ уыди хевӕд. Афтӕ нӕ куыст кӕнӕм, ну, нӕ куыст у фыццаг уый, ма это супер силовая поддержка криминальной милиции. Значит, криминальная милиция махова УБЭП, УКОН и уголовный розыск. Ну, уыдон исты мероприятиятӕ кожен байдайынч. Вот тот мохтостам силовое прикрытие. Ну и в то же время оказываем содействие она, с милицией общественной безопасности. Ну, республикой мероприятий тахваем бойда, холоздар дешеве, праздничный дар, траурный тадар. А он дар принимаем активное участие в этих мероприятиях. Къорды фыццаг командир уыд Остъаты Роберт. Йӕ мысинӕгтӕм гӕсгӕ, кӕд уӕд зын рӕстӕг уыд, уӕддӕр ӕххӕст кодтой сӕ разы лӕууӕг хӕстӕ. Зӕгъгӕ, дуг йӕхӕдӕг ӕвдыста, ацы къорды сырӕзт ӕнӕмӕнг кӕй уыд. Присы рагъыл уыдыстӕм, уым нӕ тынг ахъаззаг тохты бахаудыстӕм Присы рагъыл, уӕлӕ Жоржы кӕм и уыцы ран. Мӕнӕ Уанаты уым Гуырдзыстоны спецназ куы лӕудысты ӕмӕ сӕ горӕтмӕ куы ӕрбакодтам, уыцы рӕстӕджы Собырджы участвовать кодта непосредственно. Ин горӕты уӕлӕ Шанхайы лӕууыдыстӕм, алы ран дӕр-иу кӕмдӕр-иу сырын-иу мартӕ текстилы районы, уырдӕм дӕр-иу бастыстӕм, алы ран дӕр хайад истам. Куыд нӕ бон нӕ фӕлӕ афтӕ фынӕй дӕр нӕ кодтам, афтӕмӕй. Къазармайы уыдыстӕм постоянно. Сӕ возможности дӕр стырдӕр стыр, каст дӕр сӕм фылдӕр и, алцӕмӕй дӕр мӕ гӕсгӕ хевӕд нӕ бон цы уыди, уый арӕзтам, фӕлӕ фӕстӕдӕр никӕмӕй лӕууыдыстӕм. Къорды сырӕзтмӕ стыр хайбавӕрд бахаста Тедеты Сослан. Уый 2004 азӕй 2017 азы онг уыд йӕ командир. Ӕмӕ уӕддӕр милицийы сӕрмагонд фердӕхты къорд ӕвдыста хорз бӕрӕггӕнӕнтӕ. Почти 13 азмӕ ввахс фӕлӕудтӕн сӕ хистӕр. Ерын вообще афтӕ куы сисӕм сӕ функционалон хӕстӕм гӕсгӕ, канд силовой ӕххуыс криминалон милицийӕн нӕ, фӕлӕ ма сӕм ӕмбӕлы оперативон куыст дӕр, фӕлӕ уӕддӕр нын фыццаг бынаты, фыццаг рӕнхъы уыдис махӕн, цӕмӕй физикон ӕгъдауӕй сӕттӕ уый нӕ ныхасы уыди афтӕ цыбыр кусӕг хъуамӕ дзӕбӕх раст ӕхца, рӕхца хыл кӕнын мӕ лизын. Цӕмӕй куы бахъӕуа, уӕд знагы явкӕ дӕр бакӕнӕм, ӕхсгӕ дӕр кӕнӕм, кӕдӕм хъӕуы, уырдӕм ныккӕнын хъом дӕр уа. Тедеты Сослан хъуыды кӕны йӕ куысты рӕстӕгӕй алы бон дӕр. Зӕгъгӕ, уӕддӕр къорды хӕстонтӕ ӕппынӕдзух куыстой сӕ физикон цӕттӕдзинадыл ӕмӕ сын уыд хорз ӕнтыстытӕ. Бон нын уыди ӕппӕты цъус дыууӕ тренировкӕ. Райсом нын байдыдта построение, уый фӕстӕ уыди строевон, строевой подготовка, уый фӕстӕ уыйӕндӕсӕй часмӕ нӕмӕнгӕй тренировкӕ кодтой, кӕм-иу марш-бросок сарӕзтой, кӕм-иу лижгӕ кодтой, кӕм просто футболӕй хъазыдысты. Изӕры нын уыди къласон сахат, зӕгъгӕ, сбадтыстӕм, аныхас-иу кодтам. Канд ууыл нӕ мӕ политикон уавӕр куыд у налыварс. Даже ууыл уый дӕр нӕ иу интерес кодта, лӕппутӕ чи сӕвтыхсы, кӕм балӕм йӕ суры, куыд хуыздӕр уыдзӕн, цӕмӕй йӕ зӕрдӕ ӕддӕмӕ мухсы ӕмӕ зӕрдӕ куыст уа. Мӕ иу Стефанджы та уже байдта, уый сыппарӕй фонджмӕ ӕмӕ фонджӕй авдмӕ та иу нын уыди нӕмӕнхъӕугӕ приемтӕ ӕмӕ отработка приемов, зӕгъгӕ, ӕмӕ чи штангӕ тренировка кодта, чи боксӕй, чи борьба. Уый нӕмӕнгӕй. Мӕнмӕ иу хатт куыд нын ӕнтысти, афтӕ та сыдыстӕм ӕхсӕнмӕ. Хорз равдыстой сӕхи гуырдзиаг-ирон хӕсты рӕстӕджы дӕр. Уыдон нымӕцы 2004 азы дӕр. 2004 годы мӕнӕ змӕстытӕ очередной раз куы райдыдтой мӕнӕ нӕ сыхӕгтӕй, сыхӕгтимӕ, уӕд лӕууыдыстӕм дӕр мӕнӕ на рубежах своей родины. Мӕнӕ Шанхай дӕр лӕууыдыстӕм, стӕй уый фӕстӕ нӕ командир сед кодта, ну, кӕимӕдӕрты Министерство обороны-имӕ. Ӕмӕ уӕлӕ высотой, кӕд фехъуыстат Присы высотой, ма уым дӕр принимали участие, в общем, уым дӕр круглосуточный дежурство хостам, сутка лӕудыстам, ма иу афтӕ ну кӕрӕдзи ивтам. Это тоже благодаря Устаеву Роберту. Четвертый азы мӕнӕ куы сытынг положение Гуырдзыстонимӕ. Йӕ душы рӕстӕджы хайад райста СОБР, мӕ йӕхи равдыста тынг дзӕбӕх. Кӕмдӕриддӕр, значит, уыди карз иууылдӕр хайад уыдыстӕм мах алы ран дӕр, алы точкӕйыл дӕр, можно сказать, ӕвсы гыццыл нымӕсӕй. Тынг кӕрӕдзи ӕмбӕрстам, уӕлдай нӕ уыди, куыд мӕнӕ куыд иу бинонт, афтӕ дзӕбӕх архайдтам. Ӕрмӕстдӕр мӕ рӕстӕджы афтӕ ӕркуырдта ӕмӕ ӕрмӕстдӕр ӕддагон знагимӕ тох кодтам, афтӕ именно СОБР-ы куыд МВД, афтӕ йӕ куыст мӕ рӕстӕджы ӕрхауди ӕрмӕстдӕр ӕддагон знагимӕ, гуырдзыимӕ, афтӕ ӕрхауди. Мӕ тынг дзӕбӕх равдыстой сӕхи. Уӕле высотой дӕр хъӕбатыр фӕлӕууыдысты лӕппутӕ. Уыди далӕ Перестелкӕйы бахаудтой текстилы районы. Уыди сын ӕнтыстытӕ, сӕ бон куыд уыдис, не мбӕхстой сӕхи, знагы ныхмӕ хызтысты мӕ лӕууын кодтой. Уым зӕрд дӕр нӕй. Уый фӕстӕ та сӕм ӕнхъӕлмӕ каст 2008 аз. Сӕ комкоммӕ хӕстӕ ӕххӕст кӕнынӕй дарддӕр ма сӕ бахъуыд ӕддагон знагимӕ тох кӕнын, ӕмӕ та уым дӕр сӕхи равдыстой аккагӕй. 2008 годы дӕр та агрессия со стороны Грузии куыди, уӕддӕр та лӕууыдыстӕм, весь отряд был здесь, на рубежах своей родины. Уыдыстӕм ам бынаты, ну, кӕм иу хъуыдыстӕм, уырдӕм цыдыстӕм, уым лӕууыдыстӕм. Уым дӕр афтӕ Хуыцауы фӕндӕй нӕ уды зиан нӕ уыди, ну, лӕппутӕн ӕм сӕ фӕси, дыууӕ лӕппуйы фӕлӕ, йедтӕ нӕ уыдысты афтӕ кӕуды. Со смертельными исходом надо табу Хуыцауы не хсӕн. Фыдракӕндты ныхмӕ тохы хъуыддагмӕ стыр хайбавӕрд хӕссынц къорды сырӕзтӕй фӕстӕмӕ дзы чи службӕ кӕны, уыдон. Ветерантӕ стыр хъӕбатырдзинад равдыстой хӕстон архайдтыты рӕстӕджы. Бирӕтӕ сӕ хорзӕхджын ӕрцыдысты ордентӕ ӕмӕ майдантӕй. Се хсӕн ис ӕртӕ Уацамонгӕйы кавалеры дӕр. Восьмой годы фӕстӕ, ну, уже мӕнӕ куы рсабыр и алцыдӕр, уӕд удостоены наши ребята высшим орденом Уацамонга. Дыууӕ лӕппуйы, значит, Гаглоев Альберт Феликсович, уый уже ам нал кусы, уже пенсия ошади. Мӕнӕ Лалеев Андрей, он инспектор, старший инспектор по ПСП. Ӕмӕ нӕ чызг авиабоны дӕр ис нӕ фарсмӕ, Деканаидзе Шурина Тареловна. 2008 годы ма хайад чи иста, он уый фӕстӕ дӕр нӕм бирӕ лӕппутӕ ӕрбазыди, уже как бы поколение ивы, цъусгай, конечно. Ма уыдонӕн дӕр иууылдӕр удостоены, значит, защитниками Отечества, госнаградами, ведомственными наградами. Лалаты Андрей кусы милицийы сӕрмагонд къорды ӕфсӕддон ӕмӕ физикон цӕттӕдзинады хистӕрӕй. Йӕ куыстӕй у сӕрыстыр. Ахуыр кӕны ӕвзонг хӕстонты сӕ професси ӕнӕмӕнгхъӕуӕг хъуыддӕгтыл. Андрей у нӕ республикӕйы иууыл уӕлдӕр ӕфсӕддон хорзӕх Уацамонгӕйы кавалер. Спецподразделение сӕйрагдӕр бынат алы хатт дӕр ахсы сӕттӕзинад. Алы бон дӕр, ролбон дӕр отряды сӕн занятийтӕ куыд боевой подготовка, физический, афтӕ тактика, специальный подготовка дӕр. Лӕппутӕ личный состав кусы сӕ сӕттӕзинадыл, сӕмӕ фӕбӕрзонддӕр кӕна ноджы. Ацы къорды ис фыццаг бонӕй фӕстӕмӕ йӕ рӕнхъыты чи кусы, ахӕм лӕппутӕ. Уыдон нымӕцы ис Козаты Феликс дӕр. Уый йӕ цардӕй 20 азы снывонд кодта ацы куыстӕн ӕмӕ иу хатт дӕр никуы фӕфӕсмон кодта. Сырӕзти 2003 годы. Хӕсы бонӕй абон кусын. Ерын равзӕрстам уыцы профессия, фӕсмон ыл нӕ кӕнӕм. Абон куыд у, афтӕ кусӕм. Йӕ ног арӕзт уыдис, условийтӕ дӕр джиос ницы уыди, считай, что джынӕ вообще дӕр афтӕ сисӕм. Ерын нӕ условийтӕ дӕр бирӕ хуыздӕр сты, йӕ ма бӕргӕ вообще хорз сты, тынг хорз. Алкӕмӕн хицӕн Бынӕттӕ бынӕй залы дӕр дӕ бон куыд у, афтӕ тренировкӕ дӕр кӕнынц, улӕфгӕ дӕр кӕнынц, ма кусгӕ дӕр кӕнӕм. Абон арфӕтӕ исынц милицийы сӕрмагонд нысаниуӕджы къорды ӕфсӕддонтӕ, ӕмӕ нӕ ныфс ис, дарддӕр дӕр иузӕрдион кӕй уыдзысты сӕ ардбахӕрдыл ӕмӕ кадимӕ кӕй ӕххӕст кӕндзысты сӕ уӕззау, фӕлӕ арфӕйаг хӕс. Ахӕм куыст у мӕ уӕззау куыст у, опасный куыст у. Мӕ алы хатт дӕр нӕ фыдбылызӕй здӕхӕт, алы хатт дӕр сӕ адӕмы фарнӕт фыццагдӕр, уымӕн ӕмӕ адӕмы хъахъхъӕнын черынтӕккӕ афтӕ ссӕуы. Мӕ цӕ усы амондӕт ӕмӕ сын адӕм раарфӕ кӕнӕт алы хатт дӕр. Ӕусы амонд цӕуӕт. Мӕ сӕ сӕрӕмтӕ бирӕ уӕд. Рӕсугъд бӕрӕгбонтӕ ӕрвитӕт сӕ ӕввахс хиуӕттимӕ иумӕ. Ӕппӕты зӕрдӕбынӕй дӕр арфӕ мӕнӕн уый ӕви мӕ цӕмӕй уый нӕнис. Мӕ фӕнды визовмӕ ма уый. Макуы раздӕхуй къохӕрӕй кенӕ рыстӕй. Сӕ хъуыддаг аразуй ӕнтыстджын уа сӕ куыст бакӕныны тыххӕй ӕмӕ сабыр арвы бын цӕруй сӕ бинонтимӕ амондджынӕй. Хочу поздравить всех ветеранов нашего отряда. Абоны боны ам чи нал кусы, фӕлӕ ам куыста. Бирӕджы фӕфыдӕбон кодтой уыцы лӕппутӕ дӕр. Мӕ сӕ поздравлять кӕнын. Стыр бузныг сӕ лӕггадӕн. Фыццагы дӕр нӕ фыццаг командир Устаев Роберт Георгиевич, стӕй Тедеты Суслан Викторович уыдон внесли очень большой вклад. Мӕ сӕ сӕрӕн бирӕ. Также хочу поздравить наше руководство Министерства внутренних дел.